Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel CVA Outdoor bersama saya Mas Admin 3 Senomaru. Ya kawan, ini di depan saya sudah ada maaf ya, sudah ada efek crown, efek royal atau efek air gun. Ini namanya banyak sekali ya. Namanya ada beberapa jenis, ada efek crown, efek royal, efek air gun, atau yang terkenal itu gocap kayu. Jadi gocap 500 cc yang opornya kayu. Kalau orang-orang yang bikin atau yang produksi itu seringnya menyebutnya itu gocap kayu. Jadi gocap itu ini botol kecap ya, singkatan gocap itu adalah botol kecap. Jadi kawan-kawan kalau ada yang baru tahu itu saya kasih tahu ya, botol kecap. Nah disingkat jadi gocap. Gocap efek crown. Gocap efek crown ini banyak yang minat ya, sebenarnya banyak yang minat. Cuman karena mungkin harganya yang terlalu mahal. Kalau harga normal ini sekitar 3.500.000. Jadi banyak yang tidak jadi beli karena mahal. Tapi kalau di sini di CVA Outdoor untuk efek crown ini, efek crown ya, efek crown ini karena kita sedang promo dari tanggal 11 Januari sampai 21 Januari. Nah, harganya ini tidak 3.500.000 lagi. Berapa? Nah, di situ saya tulis itu gitu ya. Situ ya kawan, sudah saya tulis. Jadi silakan. Barangkali akan di situ minat. Nah, saya terangkan sedikit ya kawan terkait dengan efek crown. Efek crown ini yang saya pegang di sini, ini adalah efek crown jenis klasik. Jadi opornya klasik, tabungnya tabung 500 cc, tabung Genong. Ini mereknya Venom. Terus ini chambernya chamber monoled. Dia masih polosan ya. Ada sih beberapa tadi yang semi saya, mana saya bawa ini yang polosan. Nah, terus opornya adalah opor klasik pakai kayu mahoni dan ada setelan pipinya teman. Setelan pipinya ini harus pakai kunci L ya. Kunci L nomor 4 kalau nggak salah. Nomor 4 dan nomor 3. Nah, kehebatan dari efek crown ini dia walaupun dia tidak pakai regul ya, karena beberapa memang ada yang suka pakai regul, tapi kalau saya sarankan sih lebih enak pakai setelan power. Kenapa pakai setelan power? Karena ini pakai setelan power nanti kalau buruan yang kecil-kecil nanti bisa kita kurangi, kalau buruan besar nanti bisa kita tambahi. Jadi enak ngaturnya. Cuman memang kalau efek crown yang pakai setelan power ini dia anginnya tidak stabil, jadi tidak seperti yang pakai regul. Jadi kalau dia di full tank ada di 3000 ya, ini fullnya tabungnya ini full diisi 3000 PSI, tapi saya tidak menyarankan ya full maksimal 3000 PSI, tapi saya sarankan di angka 2500 PSI. Ini jarak amannya, atau mau 2700 juga boleh, yang penting jangan sampai lebih dari itu, kasihan tabungnya awet. Nah, kalau dia di angka 2500 banyak enak di setelan power dampaknya stabil. Nah, tapi kalau udah 1000, nah udah 1000 ini segera untuk dipompa, jangan sampai 1000 ini masih ditembakkan terus, nanti dia kekuatannya sangat-sangat berkurang. Kenapa demikian? Nah, itu kelemahan dari setelan power. Jadi
dia harus di angka paling tidak ya 1500. Kadang juga ada yang 1500 ke bawah itu sudah down. Nah itu berarti ganti pernya aja biar lebih enak. Nah itu kelebihan dan kelemahan Stellar Power. Nah untuk Efectron ini pengisiannya ini pakai cooler ya, ini cooler yang bukan berat ya, karena ada dua sih, yang biasa yang biasanya pada umumnya ada, sama yang berat. Yang berat itu biasanya pakai sama motion atau sama roda. Tapi kalau ini pakai cooler biasa, jadi narik kemana-mana atau mau dipompa manual itu bisa aman. Nah untuk larasnya gimana? Larasnya ini panjangnya sekitar 60 cm ya, dari sini ya, ini dari sini sampai sono 60 cm. Nah kalau dimasukkan ke sini mungkin dari 60 cm ini sekitar 58 atau 57 atau 55 kadang ya, saya belum ukur tadi. Jadi artinya 60, cuman dia masuk ke dalam sini kepotong 4 cm atau 5 cm. Nah ringnya ada satu di depan, jadi dia aman, ditembakkan dia nggak getar. Dan bengkel kokangnya sama seat levernya ini di sebelah kanan semua, jadi nembaknya atau nariknya sebelah kanan, terus bengkel kokangnya sebelah kanan. Ini yang ini agak unik, triggernya ini bukan match ini. Gak tahu ini apa begini ya kokang. Untuk setelan triggernya ini ada di dalam ya, nanti kalau rumahnya mengalami masalah di triggernya, entah macet atau apa, nanti bisa dicopot dulu kompornya, nanti jadi ada di dalam kompor ini. Dan untuk kuncinya ini, kunci triggernya ada di atas, kuning biasanya lagi kuning. Ini tinggal ditekan kanan kiri. Kalau dia ditekan ke kiri dia kunci, kalau dia ditekan ke kiri dia bisa nembak, kalau ditekan ke kanan dia kunci. Jadi nanti kawan-kawan barangkali beli terus senapannya datang ke situ, kalau Mas ini nggak bisa ditembakkan, mungkin kunci ya. Kadang juga kunci dari dalam, jadi perlu dibongkar ininya, kompornya. Nah terus berapa ini tembakannya? Untuk yang tabung 500 cc itu kebanyakan dia 50 untuk power sedang ya, itu 50 ke atas, kadang juga bisa 70 kali tembakan, atau tergantung nanti setelah powernya. Kalau biasanya yang sering digunakan sama pelanggan kita itu ada di angka 50, 55, 53, 54 itu baru habis. Jadi dari 2500 sampai ke 1000 ya, bukan 0 ya, kalau 0 itu bahaya lah. Jadi dari 2500 sampai 1000 itu ada di 50 kali tembakan ya, 50-60 lah. Jadi 50 sampai 60 lah. Jadi kadang 51, 52, 53 ya, dan seterusnya ya. Itu untuk power sedang. Kalau full power itu ada di angka mungkin sekitar 30 sampai 40 kali tembakan, dan juga lebih tergantung nanti pernya ya. Jadi yang menentukan kuatnya kan pernya. Nah, kalau ini kan pakai per yang biasa. Jadi kalau akan mau ganti per ya bisa kita ubah. Kalau dari sini Mas ganti pernya Mas pakai yang bagus, nah pakai per Mizumi kita juga sedia. Nanti diganti per Mizumi, namanya berapa? Namanya 150, pernya 100.000, dan biaya settingnya itu 50.000. Jadi kalau akan yang lebih ingin powernya kuat, kalau per Mizumi kuat banget. Tapi kalau ini aja sebenarnya udah mantep, pakai yang biasa ya. Karena pelanggan kita yang biasanya beli ini Efectron, dia kemarin ada resmoni, dia punya kebun durian dari Jambi. Kebun duriannya diserang sama monyet.
sekali bawa ini diisi 2700, tembak sampai siang, pagi sampai siang, dapat banyak sekali monyet ya. Saya bilang, Mas, itu jangan sampai punah Mas monyetnya. Ya biarin aja salah sendiri karena ini biasanya memang dibeli sama bos-bos perkebunan ya. Selain juga yang hobi, juga ada beberapa yang karena kebutuhan, jadi kebutuhan membasmi hama di kebunnya. Nah, terus apalagi Avecron ini? Nah, Avecron ini dia bisa menggunakan magazin ya. Magazin, kalau kita sedia magazin 14 ron, ada yang CNC, ada yang biasa. Kalau yang biasa itu udah dapat bonusnya dari harga yang tadi itu, udah ada bonusnya magazin. Nah, kalau yang mau nambah yang CNC, nah itu nambah sekitar 100.000. CNC bedanya CNC sama biasa apa? Bedanya itu cuman di kalau yang CNC itu dia lebih presisi ya, dia lebih presisi, lebih pembuatannya itu lebih rapi. Kalau yang biasa itu kadang kita harus milih-milih gitu, makanya kadang ada beberapa magazin yang sampai sana itu lecet atau apa, bukan karena kita bentur, tapi memang karena kita paskan gitu. Kalau yang biasa kita paskan, kita masukkan, kita alot, kadang didorong pakai pompa susah. Jadi kadang kita harus nyari beberapa yang pas, baru kita otak-atik, kadang kita grinder, kadang kita pikir, itu kadang makanya lecet. Tapi masih bagus, masih bisa digunakan dengan baik. Kadang juga yang biasa itu kadang masuk juga sudah langsung pas gitu, kadang juga ada. Karena memang pabriknya beda ya, pabrik magazin sama pabrik senapannya beda. Jadi seperti itu kendalanya kadang. Single shoot juga sama, kadang ada single shoot yang sekali masuk sampai, sekali masuk nggak sampai juga ada. Jadi harus kita sesuaikan, kadang penyesuaiannya kadang kita grindel juga. Nah, di jarak berapa meter ini senapan ini bisa nitik ya? Jadi kalau nitik ada dua jenis ya. Kalau nitik itu kan dia zeroing gitu. Kalau dia zeroing itu di teleskopnya dia zero, nitik itu di angka, kalau pakai laras yang ini, laras baja, Betrader, ada mereknya Betrader larasnya, itu di angka 50 ke bawah itu masih bisa nitik. Itu juga tergantung dari mimisnya pakai yang berapa GR gitu, dan yang berapa ring. Kalau yang sering kita gunakan ini yang 13 GR pakai Hercules namanya, itu dia punya 2 ring, jadi dia itu akurasinya enak. Ada lebih sih banyak sih yang punya 2 ring itu kayak GPS, Piranha juga 2 ring, jadi dia meluncurnya enak. Ada juga yang paling enak itu yang pakai Barakuda, itu juga enak, walaupun dia tidak pakai ring tapi dia tidak melayang gitu, karena dia masih 13 GR. Jadi di angka 50 dia masih bisa, kadang juga di 60, kadang juga masih bisa nitik, masih bisa zeroing. Tapi kalau di atas itu dia groupingnya itu nggak sampai 1 dot. Kalau ada teleskop itu titik-titik sampai-sampai itu kan namanya dot. Nah, itu kadang groupingnya itu tidak sampai di 1 dot, jadi sekitaran titik. Apalagi kalau sudah 90, apalagi 100 itu kan sudah tinggal diteliti ya, tinggal dicari dia larinya kemana, itu larinya peluru ya. Karena kalau sudah angka segitu harus pakai mimis yang berat. Kalau mimis yang berat jelas kekuatannya dia nggak maksimal, dan dia turunnya itu sekitar 3 atau 4 dot dulu.
Jadi nanti turun. Jadi kalau bidik di angka 90 ke atas itu kan harus di atas titik, di atas sasaran. Zeroingnya di atas sasaran, nanti ada di 2-3 dot atau 4 dot, nah itu nanti tembakan. Nah, senapan ini sangat enak sekali kawan untuk yang 50 meter ke bawah. Kalau 50 meter ke atas ya loopingnya bagus juga, tapi jangan berharap bahwa ini 100 meter bisa, itu bisa, cuma kan itu tergantung skill kawan-kawan untuk memahami senapan ini, karena senapan ini punya kekurangan juga punya kelebihan. Nah itu kawan untuk efek crownnya ini ada beberapa jenis popor yang kita sedia sih. Pertama ada popor ini klasik, ada juga popor tombol yang bolong, ada popor AWP nya juga ada, dan yang terakhir ada popor buntuk yang semi buntuk juga 100%. Jadi efek crown buntuk itu bagus, harganya sama, harganya masih harga promo ya, dari tanggal 11 sampai 21 Januari 2022, harganya masih sama, semua jenis popornya harganya sama ya. Begitu kawan untuk apa yang bisa saya terangkan terkait dengan efek crown atau efek royal atau efek air gun. Namanya ada 3, ada pocap kayu ya. Seperti itu ya saudara-saudara sekalian. Jadi bos-bos di sana mumpung kita masih ada promo, jadi silakan di order. Terima kasih. Nah nanti kita lihat bagaimana ini tembakannya ya, kita mau tes tembak. Jadi nanti lihat tes berikut ini. Selamat datang Seno Baru.